Hei, no kai? Sémpé kadan oying o konum. Aida, aida, kadanang aida. Ai kadan bí kamanei. Kadana, nok kadan bí élé na gílen kana. Sokkon kadana? Kadan nanga. Kadan ko sop gídung, kadan mé lubilang. Kadan. Sémpiné NRC form ko fill up langka émna. Médír okko kadana NRC form? Kadan nanga. Okko na débu? Sé migom ager kadan nanga. Oh. Migom ager ko nai kadan nanga. Émpé mílo édém kapí payen? Édé no anabu. Dolu dokké. No amil gíkabom na certificate ko biparang na. Certificate? Kadan nanga. Oh. Élo, mujit gangkum lubiye bona. Kapé kapé ikanye son. Mujit dé sin nok kadan dém kindagai boda. Jaha taha tinggol gígol lagi mílo. Kadan nanga. Émpí kolo mangkin chumala kin mire mawo. Kadana sémpé nguli lungku bono panna. Kadan nanga luyo bongka. Langgela. Amik Bihari Bongali lédulém sémpé dumuna dungku bon kadana. Sé tupta sé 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 sé. Kadan nanga sora kapien. Kapiye bon. Kadan nanga sé form sém langgapto. Kadana. Mosin moma bidung. Oh. Kadan nanga sorkari migom agere. Kadan nanga ngo gípong kupobo. Sa kadana. Sa kadan nanga. Aiyepé. Kadan nanga kadan mé lubilabong. Okkomi attak kuson jaglo tile purempo idak. Okkon sé yayo? Kangkíka, okkon son. Sémpé tulat pabom nadun. Hei, ngoi pori kindang aka. Édé kato. Sé NRC form min sé maggela joma paye. Oh, éle éle maur bampa mujing éle. Élém ruaro kuma tinggela. Tingge tinggela. Ai mujinga, lomna gítoku. Hakka? Nosin biba pamam lapa émdak. Ado okko mina en. Lomto, kam ngolum sokka manyi kumdak. Ngolum manya. Ai, sé ko mat lainam. Sé, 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 sé. Ngokké lekké lokké bat. Tai si, si ko okma. Sokké sé ko mat lain. Pakai NRC sé NRC dunam. Nolu okkom kabai ni tok ngo gídak kubo. Nolu mokolop kubo yakon. Yayo, kabiyo bo. Yayo. Biba pamam pilam mamulo. Sokké sin manyem da okolop kuya kon sokké. Ukumolo ké manpakai takbong. Milbong mangkin chumal ukumam kopakai takbong. Bihari Bongali iraso ingo bhara ukum no dubek dungkun. Nolu mokolop kubol kuya kon ngo. Madra kabiya kuna. Ngo ingo kapila sitomana. Mangkin chuman milbong kolo gípasula. Are ayo. Sémpiné Bihari Bongali aralo. Kapila émpé tejjer jane kabla duna. Kammoto, agom liyok nolu. Sego ingom lutum nyongo kapé. Ngo jela jela kapé. Sémpin Bihari Bongali ukum do dungkemangai ngoin mire mommai. Mire momna gítona. Mangkin chuman milbol gípasula. Tuna dolol gípasula sémpikang. Yayo ngo sirang kapé. Ayo. Ayo. Sémpai kangkuna. Sé ukum sé kapé duikuna. Hai, tu, biba pam ko. Bilap kota, magle. Noluk aum dokkém, nokém, ngokém. Odokké sé konangkém. Nok tato ma biba pam ko lapo toka. Odokké ngokkém sin bom bilangku. Haiye. Kapiye na. Yayo, sé. Okko manyem dak sém bomna. Kabiyo yayo. Yayo, sé saliye. Dopoto. Lagimang. Lagimang ngulam pai kinda. Odokké ngonyi. Odokké no ngonyi gíla lapong kapé. Sa, supak bombiyeku. Hei, start to, bike dém. Akam ngolu soin tura dula mai. Yayo, sa. Gugor kang ngomna bomnangku. Nolu anyek kam sin biba pam dém bomnangku. Oi. Aya. Gitu, gitu, gitu. Nilek tu. Hai. Haiya. Haiya. Kaké. Oh. Tani kírí sé kapila ajjo koin mangkin. No dém bulu mayok mastora. Émpai bulu mangkin suye kupé. Babu sa. Oh, oro mato. Tato. Sob gato. O tetto. Sa. Tato. Isoré émpé biba porom dok bipen. Oko biba porom? Tato, NRC biba porom. Yayo boi mélíktak. Yayo boi mélíktak. Ngonyiké pésin lagidak. Hei magyang kídínga. Okkom sémpé rokom rokompé manangkaném? No démpé luyo. Sorkaré ngolum manpageku. Émpidak dolo ngolum lagiruye. Oi, Ataibulla. O sir. Nolum biba porom lagimada. Amil gíné konéng kírídémmin biba porom dém lagidan. O, édémpé sir. Milbongém lagiman na? Milbong aom lagima. Yayom manmomato ngolum sir. Mankuma. Noluk yayom lubilangku. Amil gíné konéng kírídém biba porom lagidam. Milbo taniyém biba porom lagima. O. Édémpé sir. Sir, émpam ngolum manmagai? Manma, manma, manma. Yayo bí mankupako émdan posodak né. Manma, manma. Émpémílo sir ngolu gílayéku boi. Kai. Odokké tato. No yayoké biba porom NRC dém aiyom no kangkana bala lébilabong. Aiye, aiye, aiye. Sa, sa. Sa, sir. Sa. Joi bole. Are, ada, ada, apiném dolang kamdang dé. Hei, joi to. Sa, sa, ara. Sa, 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 sa. Gípolangkubo, sa. Tato. Sa, sa, aiyépé sa. Kinsuman tanilok kinbatsunam agom. Édém tanyé porip lagidang né. Oi, Saddam Ali! Faruk Ali, Bikash Das, nolu sob gato. Oi, lomna gato pun. Nolu kabekdan kabekman. Are master dé kapila gerém gerdun? Kabekdak Rutuma. Nok agomko papa mílo dé master dém ngo lamtola porok yumpet kampé yumpeyé. Édé master dé okolokkan Rutuma? Bí so dutípé molo Misingé ngoluko amongém sin kokumai. Ngo sé agom sém aiyopé kindak Rutuma. Édé master dé dutípé mílo ngo lupak sokké dukpak payeku. Nolu oro kíddíkoi pasodang. Ngolu buluk kodok amongém répak takbong. Ukum loipé répak takbong. Pasopénam okko sin kamang. Agom dé arro. Kou pétang kapé píaglo appém típak gelam kapé dépak dakkuji. Ngolusin buluk asubdo dangang gelam. Sir, édíko régam agerong gerye, silokkém gímané ké? Silo gíyobongka, yamporo díla gílabopé. Ngo lentagebong, siling ké? Kai émpém? Kai émpém?